Чӑваш тӗрри мӗн тери илемлӗ те чуна тыткӑнлакан ӑсталӑх. Халӑхра вӑл кӑткӑс та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри шутланать. Тӗрӗ тӗрлес ӑсталӑха алла илес кӑмӑллисем валли Шупашкарта часах пултарулӑх лаҫҫи ӗҫлеме тытӑнать. Кулленхи ӗҫсенчен кӑшт пушансан октябрь уйӑхӗнче чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштарас тӗллевпе наци библиотекинче уҫӑ уроксем ирттерме пуҫлаҫҫӗ. Вӗсен йӗркелесе ертсе пыраканӗ чӑвашсен паллӑ ал ӗҫ маҫтӑрӗ Евгения Жачева. Пирӗн мӑн асаннесен ламран лама куҫакан тӗлӗнмелле ҫав ӑсталӑхне вӑл 1982 ҫулта тӗпчеме пуҫланӑ. Ҫав самантран йӗппе-ҫиппе самантлӑха та аллинчен яман. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн чӑваш халӑхӗн манӑҫа тухнӑ эрешӗсене ҫӗнӗ сӑн кӗртме пуҫланӑ. Ал ӗҫ маҫтӑрӗ хальхи вӑхӑтри пирсемпе тата мулнисемпе усӑ курать пулин те, унӑн ӗҫӗсем ӗлӗк-авалхи чӑваш тӗррисем пекех хитре пулса тухаҫҫӗ. Евгений Жачева хӑйӗн ӑсталӑхне ыттисене те парса хӑварасшӑн. Чӑваш хӗрӗсене уйрӑмах хапӑл тӑваҫҫӗ. Ӗлӗк чухне пилӗк ҫула ҫитсенех хӑйӑ ҫутинче тӗрленӗ. Хӑйне валли тӑванӗсем валли сурпан, масмак, кӗпе тӗрленӗ. Алшӑллисене, минтер пичӗсене те тӗрӗпе илем кӳнӗ. Пур чӑваш хӗрӗ те тӗрлеме пӗлнӗ. Хӑйсен ӗҫӗнче вӗсем темӗн те кӑтартма пултарнӑ, илеме курнине, пурнӑҫа юратнине, ҫынлӑха. Тӗрлеме пӗлекен хӗре халӑхра мухтанӑ. Евгения Жачева тӗрӗ урокӗсене эрнере пӗрре ирттерес кӑмӑллӑ. Енчен те эсир чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсене алла илес шухӑшлӑ пулсан Наци библиотекин Чӑваш кӗнекин центрӗнче ыйтса пӗлмелле е 23 02 17 номерпе шӑнкӑравламалла.